Mae bore da. Profi i ddadoli. Nes iawn i chi. Wel, oedd yn eich, ond i rai ti'n gwybod ond yn rhaid o sgel. Ddiolchgar iawn gwrdd ni heddi. Diwrnod ti wrth i ti wendigeithi i ifanc fel seio wedi bod gyda ni i brigethu cofio a wedi ti yn y banau sy'n cychwyn cwarter i 12. Yn y stafell gefau dros y proses fel y ar gyfer gwaith mwyn gwahaniaethu. Os dwi'n mynd os dwi'n mynd fydd bore. Ni'n cydymdeimlo gyda Dewi a'r Dewi wrthos hon. Ni'n Dyw yn agosodwch chi eich profi cyfnod o cyfnod anodd i chi. A Dduw. Bore yma bod ni'n cael dod o dy flaen. Dduw yn arddwr dros cyfan sydd yn nabod wyman yn bod pob amdano bod o'n union o'r profiadau gadwyd i ddod yn rasol yn ddew gala. Yn gallu concro marw a bod yna bywyd newydd i'w gael derbyn byddai a presennol a bod yn gyfiawn gyda'r am y
ysbryd i waith. Bod y gwirionedd yn Crist yn cytuno gyda. Ond, ie, bod llawer fyfyriwr. Waith felly. Croeso. O Seion Llanelli hefyd. Naeth e roi lift I fi. Felly, ie, hyfryd bod yma. Hyfryd cael nabod chi gobeithio cael rhannu chydig bach wedyn gyda chi. Gyda pan. Nawr.
ffordd i ddechrau, mae Emyn yn llawn, do'n i ddim yn nabod y tôn, ond mae'n llawn gwirioneddau mor cryf. Gwelesedd wen fawr, a Duw yn eistedd arni. Dyma'r ddeiar a'r awydd yn byth. A dyma fi'n gweld pawb oedd wedi marw, pobl fawr a phobl gyffredin, yn sefyll o flaen yr orsedd. Dyma'r llyfrau amdanyn nhw yn cael eu agor. Yna agorwyd llyfr arall, sef llyfr y bywyd. Cafodd pob un ei farnu am beth roedd wedi ei wneud. Roedd popeth amdanyn nhw wedi cael ei gofnodi yn y llyfrau. Dyma'r môr yn rhoi yn ôl y bobl oedd wedi marw ynddo, a dyma marwolaeth yn rhoi bobl oedd ynddyn nhw yn ôl. Yna cafodd pob un ei farnu am beth roedd wedi ei wneud. Wedyn cafodd marwolaeth a byd y meirw ei taflu i'r llun tân. Y llun tân ydy'r ail farwolaeth. Cafodd pob un doedd eu henwau nhw ddim wedi ysgrifennu yn llyfr y bywyd ei taflu i'r llun tân. Sydd yn sanctaidd i gyd. Mae darnau sydd weithiau yn anoddach, ond
ni weddio. O, diolch Arglwydd am y fraint o gallu cwrdd, am gallu cael cymdeithas efo'n gilydd a meddwl amdano ni. Diolch am y gynulleidfa yma. Diolch am pob un sy'n dod gad i dyfendydd aros yma ar bob un. Diolch am y gweinidogion, diolch am Emyr, James Arglwydd, ni'n gofyn am dyfendydd arno heddiw, ble bynnag mae yn Gaerfyrddin. Bendithia fe, diolch am pob un sy'n arwain, am Rhodri, cyn gweddill y criw. Rhyfeddu yn dod mwyn i y deyrnas a gwneler dywyllus Arglwydd. Arwain ni Arglwydd. Helpa ni bore yma i gweld dy wirioneddau. Helpa fi Arglwydd i mynegu'r hyn wyt ti wedi rhoi yn fy nghalon. Gad i fi wneud o yn dy enw di. Da ni eisiau clywed ti yn siarad Arglwydd. Yn enw Iesu Grist ni'n gofyn hyn oll. Amen. Gledi a fi. Rhyddid i iawn
Diolch yn fawr. Rhaid i casually Datguddiad. Teimlo, hwn yw y testun ar gyfer y bregeth. Achos dwi ddim arfer hoffi siarad lot am y darnau fel hyn, y darnau anodd o'r Beibl, sy'n sôn am y llun tân ac yn y blaen. Ond fel o'n i'n dweud, mae'r gair i gyd yn sanctaidd ac yn perffaith, ac mae Duw yn dda. Mae rhaid i ni cael hynny yn ei meddwl. Mae Duw yn dda. Mae hynny yn dda. Yn gweld yma, bod Duw yn cafodd pob un amdani am roedd popeth amdanyn nhw wedi cael ei gofnodi yn y llyfr. Y gofnod dyna yn rhywbeth newydd mewn awdurdod. I cyfrannu am pethau yn ôl maen nhw'n mae pawb isio cyfiawnder. Felly ni'n gweld posol wrth barnu pawb yn ôl ei weithredoedd. Y problem yma yw safon Duw wedi syrthio yn o faniant Duw. Neu pethau ond os pechod yw marwolaeth os y'n ni'n cael ei dim os pa mor dda dyn ni wedi pobl good person, dwi'n helpu pobl, dwi wastad yn gwneud mae hynny'n pobl sydd mor dda, mor mae nhw'n rhoi gymaint a mae nhw'n caru go iawn. A mae gynnom ni fel Cristnogion lot i ddysgu gan pobl sydd ddim yn Cristnogion o ran caru a dangos y cariad yna. Naeth Iesu felly dyn ni wedi halogi ond Duw ei hun. Roedd oedd e wedi cael ei defnyddio fel proffwyd barod, ond
aflan. Mae hyd yn oed yn gofyn i ni fel gymharu os mae'n werth gofyn. Dyn ni dal ar fi neu o hyn. Dyn ni awr yw ei ras. Dyn ni'n meddwl bod ni'n neud, wel, dyn ni ddim yn gweithio gwerthfawrogi gymaint beth naeth e. Felly, hwn yw'r cyflwyniad i dweud yn gwrth er mwyn i mae'n jyst neud swop. Dwi'n ddim yn neud os a os ni'n erbyn hynny ni'n cael ein defnyddio yn y bywyd. A mae'n ein hunain fyddwn ni ddim a bydd e ddim yn agor weithredo ni, ond bydd yn agor llyfr y bywyd. Mae'n cael byw. Dyna'r un iawn. Mae Duw yn gofyn, ond nid nawr mae pobl a dwi wedi hefyd yn arbennig yn y prifysgol mae gymaint o syniadau yna a mae'n anodd gweld y pethau fel hyn yn y Beibl. Ond os dyn ni'n gweld Duw yn anghyfiawn, achos mae'n condemnio rai, dyn ni ddim wedi deall. Achos mae pobl yn meddwl bod pawb yn neutral a mae Duw yn dweud, o iawn, ti'n mynd i cael dy gosbi, ti ddim. Ond mewn gwirionedd, mae'r byd o dan condemniaeth yn barod. Os doedd Iesu ddim yn byd, yr unig peth mae Iesu wel, mae'n dweud Ioan, nid o dan condemniad daeth e i'r o'r condemniad a dod yn ôl
Oherwydd bod Duw isio ac oherwydd bod hynny mae e wedi tynnu ni mas. Mae e wedi sut allwn ni ar ôl rhoi popeth sut allwn ni wel, lle mae'n well. Ond sut allwn ni mae Duw yn hollol un sydd yn gallu ar dydd y barn, heb gwylydd, dim ond i farn yn ôl ei weithredoedd ac ôl beth mae e wedi Iesu yw'r unig deud o yn ôl ei weithredoedd. A chael ein codi o ran ohono. Nawr, y mater yma o farwolaeth, weithiau dyn ni'n meddwl mae hyn ar gyfer y rhai sydd yn ddyfnach yn ei bywyd Cristnogol, neu y rhai sydd wedi rwymo'n ond heb farwolaeth doedd ddim ddyfodiad. Hunain, hynny yw, marw un tai, un degau, i benderfynu rhaid i ni marw i hynny mwyn hynny'n digwydd wrth i ni gael ein dod allan a ni'n cael ei i fewn i hynny'n a felly ni'n cael ei i fewn a fe yw ein harglwydd a gwared fe yw ein perchenog. Yn y beth pan mae'n dweud ond sy'n fyw i Dduw. Yn y Beibl. Ac o'n nes i ni clywed enghraifft dychmygwch a ni'n gosod botel bag beth fydd yn wneud? Arnofio. Diolch. Yn y dŵr, beth bydd yn wneud?
rhaid i'w eisiau fy llawn. Yn mwy o darlun, nawr beth sy'n digwydd os ni'n rhoi y carreg pan mae yn os mae'r ni'n carn sefyll byddwn ni'n gallu i mynd i sydd a wna i o blegyd yr ydych trwy Rhys Iesu. Dyw. Rhys Iesu. Oherwydd mae un ohono rhagor rwydd gwryw a benyw oherwydd un person yn chwilio wedyn yn colosiad mae'n sôn am wedi ei guddio'n saff yn y Seia. Yn cuddio am ben ymddangos byddwn ni'n ymddangos. Felly, ni'n hunain, ni'n dod yn fyw, ni'n gwisgo ei haniaeth, fel mae'n dweud yn Galatiaid, ni'n gwisgo hyd amdano. A chael ei ddefnyddio ynddo, dyn ni'n marw dyn ni'n gwisgo ei hunain wir amdano ni. Wrth gwrs ni wedi bod yn sôn am yr achubiau, ond dyna beth sy'n nid ein bod ni fel yn cael ei cymryd yn deilwng, ond ni fel yn cael ein cyfri o fewn ein gydyntod. Ni'n gwisgo yr un sy'n a wedyn mae Duw yn mae'n gweld Crist a mae'n deilwng. Ni'n gallu nid bod Duw fel yn credu ac yn ein barnu mae'n credu. Wrth gwrs mae credu ond nid bod e'n rhywun yn gallu gwybod y ffeithiau gyd yw hynna. Felly, jyst creu, ond
y ffydd sy'n ein hachub ni, ond yn mynd â ni i fywyd gyda Christ, sydd yn dangos wedi gwisgo ei gyfeiriad a'i hunaniaeth yn gyfan gwbl. Byddai'n dweud eto jyst rhag ofyn o'na achos dim ond credu'r peth cywir sef marw a chodi nôl yng Nghrist. A ni wedi bod yn sôn am yr achub amdano fe. Dyn ni'n derbyn ei nodweddion, ei gyfiawnder, ei harddwch, mae'n anhygoel ac yn y golau yn syth, mae'n gweld ni yn eilwng ac yn gyfiawn. Wastad yn meddwl fydd yn Iesu ac yn cyffesu mae'n sanctaidd a mae'n gweld Crist. Mae'n anhygoel ei pennau ni. Mae'n anhygoel. Ond hefyd dyn ni'n derbyn ar y ddaear yn sôn am ysbryd Aba, Dad. Aba. Dad. A wedyn nath e dysgu weddio. Yn tad, deiddiad dy enw, dyna peth cyntaf mae e'n dweud. Enw di. Felly gwir ddylai'r dechrau cwni i bwdio ein dyheuad yn rhoi dyheuad yr Cristnogion i gwaith yn yr ysgol, dyn ni eisiau enw Duw. Ac yn Nhrydydd, a falle bod na mwy o'n i'n meddwl dyn ni'n derbyn a'i cenhadaeth. Mae hwn yn beth yw cenhadaeth Iesu? Yr adnod yma yn 1 Ioan 3 caru hwnna. Bod rhaid ni Cristnogion, rhaid ni fod rhaid iddo fewn ymuno Lig 4 golwg yn ôl, ianc o afael
Oedfa'r wedi dod. Dyn ni'n gwisgo hunaniaeth Crist, dyn ni'n gwisgo fe yn gwybod. Nid ei peiadau, mae eisio, dyn ni'n dod yn rhan trwy ei nerth wrth gwrs ac yn ei enw, trwy'r ysbryd. Mae'n cyffrous am hyn bod yn Crist. Mynd nôl i'r tŷ ar y rhywbeth Iesu a sefio dda neu beth bynnag mae'n wir ar ni fel egni. Mae mor ymarferol, mae mor hyfryd. Wedi'r eglwys gwisgo hunaniaeth a nid jyst credu ffeithiau, nid jyst ond marw hunain. Marw I hunaniaeth yn hunain a chodi nôl yng Nghrist. A dwi'n gwybod mae rhaid yn bod yn union swnio'n rhyfedd. Mae'n anodd esbonio byd, ond mae'n gadael ni i'r ond ie, mae hwn yn gyffroes. Datguddiad 3:5. Bydd pawb sy'n ennill gwisgo dillad gwyn. Dwi'n meddwl hwnna. O'n i'n meddwl am hunaniaeth Iesu un sy'n berffaith a sanctaidd. Bydd gwisgo dillad gwyn. Fyddai byth yn dileu enwau nhw o ddifyr. Dyna ni'n cael ar wael o ddifyr. Teirier dy enw. Dyn ni eisiau dy enw di cael ei anrhydeddu, cael ei ddyrchafu. Diolch am Iesu Grist. Diolch am yr efengyl sydd mor dda. A ni'n gallu jyst cymryd fe'n ganiataol, neu meddwl bod e'n ddiflas, neu jyst ond arglwydd. Agor ein llygaid, agor llygaid dy eglwys di mwyn I ni ddeall dy ras, ddeall pa mor fawr, pa mor cyfiawn rwy ti. A gad I ni ddeall beth yw ein safle ni yng Nghrist Iesu. Helpa ni I ildio ein hunain, I colli ein bywydau ni mwyn darganfod ein bywyd go iawn yng Nghrist. Helpa ni arglwydd, rho gras I ni, I rai sydd yn dy eglwys, mwyn I ni allu marw go iawn a chael ein codi I fywyd Iesu Grist i'w hunaniaeth ei hun, a'i derbyn yn gyfan gwbl, pob rhan ohono. Dyn ni eisiau bod yn debygach I Iesu Grist. Dyn ni eisiau bod yn gorff go iawn, nid jyst eglwysi wahanol sydd yn cwrdd pob dydd Sul, ond ni eisiau bod yn gorff Iesu Grist. O arglwydd, gad I hun dod yn wir yn ein plith. Gad I hun dod yn wir yma yn yr eglwys hon. Gad I dyfendydd aros yma arglwydd. Darweiniad trwy'r ysbryd glân mwyn I ni gallu bod yn gorff Iesu Grist sy'n dangos dy sblander a sy'n dal ati I ddinistrio gwaith y diafol
corff sy'n gallu mynd allan i'r strydoedd a rhyddhau pobl. Ble bynnag rwy ti'n rhoi ni, yn yr ysgol, yn y coleg, yn y gwaith, bod ni'n gallu dal ati gyda gwaith Iesu, i ddinistrio gwaith y diafol, i dwyn pobl mas o'r tan, mas o'r condemniad yna. O Dad, gad i ymwybodaeth o dyfodolaeth jyst dod lawr arglwydd, ar y ddinas yma, ar y gwlad yma, bod pobl yn gallu bod yn ymwybodol ohono ti. Dyn ni'n disgwyl i ti wneud pethau mawr arglwydd. Deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol, madda i ni ein dylydion, fel y maddeiwn ninnau ein dylydwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas a nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Yn Rhys ei hun, dyn ni Nid ei o fi, dim ofnydd
Cymdeithas Glan.